Parlamentu Nasionál aprova projetu lei revoga pensaun mensál vitalísia iha finál globál. Hafoin estudante no povu Timor-Leste halo asaun pasífiku hodi ezije Parlamentu Nasionál atu revoga lei pensaun mensál vitalísia. Nune'e Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun plenária estraordinária ohin aprova projetu lei númeru 11/6/3, revoga pensaun mensál vitalísia ba deputadu no eis-titulares órgaun soberania no providénsia sira seluk iha finál globál ho votu a favór 62, kontra no abstensaun zero. Distintus deputadus, ita prepara ba votasaun finál globál. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação final global: a favor 62, contra 0, abstenção 0. Bankada parlamentár sira aprezenta atu revoga lei númeru 1/2007 no loron 18 fulan Janeiru, no lei númeru 7/2007, loron 25 fulan Jullu, altera husi lei númeru 7/2017, loron 26 fulan Abríl, ne'ebé estabelese pensaun vitalísia ho regalia sira seluk ba deputadu no eis-titulares órgaun soberania. Inisiativa lejizlativa ho objetivu asegura sustentabilidade finansa públika no prinsípiu konstitusionál igualdade, elimina benefísiu vitalísiu no priviléjiu desproporsionál atribui ba eis-titulares kargu públiku no órgaun soberania. Sin, artigu ida-ne'e, artigu 1 ne'e ho nia objetivu klaru, katak atu halo revogasaun totál ba pensaun mensál vitalísia no pensaun eis-titulares sira ho sira ne'ebé, pensaun mensál vitalísia sira ne'ebé nia kontajen ne'e komesa kedan ba kotuk. Ne'e intensaun, objetivu para atu bele halo klaru iha ne'e katak artigu ida-ne'e atu hamoos lei pensaun vitalísia ne'ebé ho nia karáter retroativu. Proposta ne'e revoga dispozisaun legál ne'ebé kria pensaun vitalísia no benefísiu permanente sira seluk ho efeitu retroativu hahú husi lejizlatura dahuluk. Tuir projetu lei ne'e iha ámbitu aplikasaun deputadu atuál no antigu deputadu, eis-titulares órgaun soberania, inklui Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru, membru governu no Prezidente Tribunál Superiór. Ha'u privadu fó mensajen ba ha'u-nia maluk sira, oan sira, bei-oan sira ne'ebé halo demonstrasaun. Ida-ne'e, remata ba ida-ne'e, sei lori tutan ba iha. Imi semana fulan ida ne'e oin leo ona ne'ebá, fulan ida nia laran ita-boot sira hakarak rona ona. Ne'ebé para ona, ne'ebé mak ita-boot sira hakarak ami halo tuir hotu ona. Atu kareta fali, atu buat ne'ebé ita-boot sira hakarak ami halo tuir hotu ona. Ne'ebé ha'u agradese tebes ba na'in hira, kolega deputadu sira, ha'u nu'udar proponente ba ida-ne'e hotu. Ha'u fó obrigada barak ba kolegas husi deputadu, husi Fretilin nian no PLP ninian, ha'u agradese. Tanba momentu ne'ebé ita halo proposta rua maibé proposta ida la pasa, proposta ne'ebé, projetu ida ne'ebé númeru 11 pasa. Ne'ebé ha'u agradese ba kolega deputadu hotu-hotu. Iha artigu 7 hateten ho prezente lei iha vigór, iha data ninia publikasaun, prodús efeitu dezde 20 maiu 2022. Regulamentasaun governu sei aprova iha prazu másimu loron 30, hafoin publikasaun prezente lei, norma regulamentár nesesáriu ba ninia ezekusaun plena. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.